tere jälle kõigile, tere tulemast vaatama või kuulama spordipanustamise teemalist saadet. Petime, mina nagu ikka, Oskar Taimla koos Kristjan Häteru ja Andrei Sokoloviga. Kas on nüüd eelmise saate saite minuti tehtud, et kuidas siis Janek Tallinnast oma koha ära täitis? No ma arvan, et sa võid hiljem neid panusid vaata, mis ta tegi, et kuidas läks, et osad teavad ja ütleme nii, et esimene ja viimane saade tundub. No jah, et ikkagi one and done, et ei läinud asjad pihta ja mees rääkis ilusat juttu, aga ei realiseerinud. Vahepeal mängiti jalkat ka, et kas midagi positiivset on nendest kahest mängust võtta? Siis üks viik Moldovaga ja 1-3 kaotus Itaaliale, et ma ei tea, ma ise mõtlen, et võib-olla Karol Metsa tagasitulek on see üks positiivne asi. Teine asi, mõlemas mängus võime värava, seda ka liiga tihti ei juhtu. Eriti see Itaalia värav oli, ma arvaks, et hõbepalli vääriline. No, kindlasti. Aga ei, tegelikult oli 3 mängu, et ma mängisin Rahvaliigat ka vahepeal, et saime seal Kolaka mingisuguse Jõhvi saali jalkapundi käest, et aga ei koondise kohta, et no mis seal ikka, et need selles mõttes lähme 4. läbi, ilmselt see on see miinimum tulemus, mis nagu loota võib, aga selles mõttes ega nagu ennast kuidagi ületanud ka, et võib-olla see 0-1 kaotus kodus Norra vastu on kõige säravam tulemus, kus siin Norra ikkagi lõi Iisraeli 5 ja Moldovale 10 ja me saime kuidagi ainult 1, et no ma ei tea, kas midagi sealt ilmselt kaasa ei ole võtta, aga loodame, et tulevikus läheb paremini. Kristjan, sul midagi hingel, mida tahad sissejuhatuses rääkida? Ma olin lihtsalt šokeeritud, et seda Moldova jama oli 5400 inimest läinud vaatama, et mingi vihmaga, et no keskmine, ma olin mingi mida vaata. Ei, aga täna oli, ma ju saatsin teile ka, et keskmiselt vist mingi 8000 inimest käis siis seda koondise vutti vaatamas. Muidugi 2 meeskond olid väga head, on ju, et seal tuleb niikuinii täismaja, aga inimesed tahavad ja see Moldova 5500, see oli ikkagi see feels like +3 ja sa ikkagi jopega nagu istud ja see on, rahvas tahab jalgpalli. Primitiivsed asjad lähevad Eestist rahvale praegu peale. Aga okei, meil on vaja ära klaarida veel, nagu ikka, iga saade see, et Kuulbetil, meie sponsor Kuulbetil on nagu iga saade, panevad siis ka see saade välja 500 eurot ühele õnnelikule vaatajale otse Kuulbeti kontole selleks, et selles loosis osaleda, ei ole vaja siis midagi muud teha, kui minna Discordi, leida üles Kuulbetimäe saab-channel, panna sinna vähemalt 5-eurone panus koos oma selgitusega ja siis saate lõpus see 500 eurot ühele õnnelikule läheb ka. Kristjan, tahad midagi lisada? Sa öeldi juba saates vaatajate poolt ära. Ja ma ei teagi, mis kell meil see kinni läheb, Martin, 18.30. Just 18.30 ehk viimased 24 minutit on teil aega seda teha ja siis 2 lohutusauhinda 25 euri näol ka. Aga mis seal ikka, et meil oli enne saadet arutasime, et 2 asja, millest oleks tahtnud tänases saates rääkida, et me näeme siin Discordis, et poliitika nagu väga kõnetab rahvast, et siin kohalike omavalitsuse valimised on tulemus, et kohe Discord läks möllama, aga samas tahaks nagu endas ka rääkida. Ja siis nagu pidime arutama, et kumma eksperti nagu saatesse kutsuda, et siis tekkis hoopis idee, et miks mitte kutsuda inimest, kes oskab mõlemast. Meil vedas selles mõttes, et kui ma oleks nüüd siin võistluskunstidest ja poliitikast rääkinud, siis Kõlvart oleks sobinud, aga me leidsime nagu selle Kossu ja poliitiku hübriidi nagu. Ühesõnaga, lähme külalise juurde. Külaline. Ja tere tulemast saatesse Reformierakonna kommunikatsioonistrateeg ja võib-olla spordisõpradele rohkem tuntud kui NBA-ekspert Otto-Oliver Olgo. Tere! Reformierakonna kommunikatsioonistrateeg, et see on su uus amet, et tahaksin öelda, et vist Reformierakonna on tõesti üks erakond, kes vajab, et nende kommunikatsioon oleks hea strateegia. Jah, nad kindlasti vajavad seda abi, sellepärast nad mulle head palka maksavadki. Aga teine asi on kindlasti ka see, et ainult sellest ei piisa, kui keegi tuleb appi, et see on Daniel Vaarik on sellest ka rääkinud päris mitu korda, et ükski kommunikatsiooni ekspert või strateeg või konsultant ei tee üksi ära seda tööd, mida on vaja teha, et suure organisatsiooni tulemust hakkaks paranema. Ehk siis selleks, et midagi muutuks, on vaja buy-in'i või sellist nõusolekut plaanile, ideedele siis juhtkonna poolt. On vaja, et see meeskond toimiks tervikuna, mitte niimoodi, et solistid siin, solistid seal, solistid 3. kohas.
ja kui see on olemas, kui tuumikmeeskonnal on kindel plaan ja kõik järgivad seda ja ei ole mingisugust üksi vaid tegutsemist ja üksi soolutsemist, siis on võimalik, et asjad paranevad. Ja kas siis tundub, et ka nii-öelda erakonnasiseselt nähakse seda strateegiat ühtemoodi? Ma arvan, et võib-olla praegu veel päris ühe lainel ei olnud ja miks ma seda ütlen, on see, et mida olles ise 9 kuud nüüd natukene seda organisatsiooni seespoolt näinud ja olles muutunud mõneti selle organisatsiooni osaks, siis ma ütleksin, et mõneti on Reformierakonnas nagu 2 põlvkonda. Ehk siis on selline hea, kõige paremas mõttes old school põlvkond, kes näeb, et kõigil ühesugune tulumaks, rikastele ja keskklassile rohkem raha kätte, vaesed, vaadake, kuidas saage rikkamaks, on ju, ärge olge vaesed. Ja siis on nagu noorem põlvkond, kes on, ma ütleksin, et rohkem nagu tsentraalsem, et midagi on hea paremal poolel, midagi on vasakul poolel ja kuidas nüüd neid 2 põlvkonda ühildada, see on nüüd see väljakutse, millega mina tegelen. Ma arvan, et ei ole nagu saladus, on ju, et Reformierakonna nii-öelda reitingud on olnud siin viimastel aastatel vabalanguses, et võib-olla selle valguses ja nüüd me hakkamegi nüüd eesolevatest KOV-valimistest rääkima, et mis Reformierakonna eesmärk üleriigiliselt ja võib-olla see eraldi Tallinn-Tartu on? Kui mõtleme neid kohalikke valimise, siis ma arvan, et kohalike valimistel me oleme realistid Reformierakonnas, et me ei tee mingeid õhulosse ja ei mõtle utoopilistest tingimusest, et meie peamine eesmärk on kaitsta ära põhilised katsid, ehk siis Rae vald, Tartu, miks mitte ka Pärnu ja Viljandi, võib-olla mõned kohad Harjumaal veel, Tartumaal, Kambja, Jõe, Lähtme, Kuusalu. Kuid me teame, et Tallinnas küllap meil natuke nüpeldakse selle suve eest. Me teame, et üleriigiliselt on rahulolematus, on see siis maksutõusud, on see mingisugused muud otsused, mis on tehtud minevikus, on see Kaja Kallase mingisugused laused, mis elavad visalt edasi rahva teadmuses. Et neid põhjuseid on palju, miks nagu natukene öelda, et olge natuke aega pingil ja me teame, et see nagu reaktsioon tuleb. Nüüd on küsimus see, kas me õpime sellest. Ja mina arvan, et meil on võimekus õppida, sest erinevalt mõnest teisest erakonnast meil pole seda, et isa, kus sa oled, et ütle meile, mida on vaja teha, isa Miša või isa Martin. Et me oleme ikkagi liberaalsed inimesed, kes saavad aru, et oma vigadest ja kes õpivad neist. Aga okei, võib-olla Kristjan aitab meile Kuulbetis otsid ette ka saada, et ma arvan, et ikkagi esimese asjana või kõige suurem teema on ikkagi Tallinnas toimuv, et võib-olla Kristjan võtta Tallinna valimiste koefitsiendid ette, et palju on räägitud sellest, et siis Tallinnas põhiteema on siis see, et kas Keskerakond tuleb ainuvõimule, hästi palju on räägitud sellest, et just Vene valija on väga motiveeritud, et kas see on nüüd natuke üle utreeritud või ei ole? Ei ole. Kui te vaatate minge ma ei tea, ma lihtsalt on korraks ette, et mis see on nüüd Keskerakonna ainuvõim, et Kihlvee-kontorite kohaselt see nagu ei ole ikkagi nagu nii 50-50. Jaa, ainuvõim küll mitte, ainuvõim on niisugune 50-60 on ju, et see pigem nagu Keskerakonna kahjuks on see ainuvõim, aga selles mõttes, kui me vaatame praegu Lasnamäge ja vaatame Põhja-Tallinnat ja millised järjekorrad on Lasnamäe ja Põhja-Tallinna suurpoodides, kus elab väga palju venekeelseid inimesi, siis venekeelne valija on väga mobiliseeritud ja väga tulemas tänavatele. Siin ongi, ma pean tegema mõttekoha, et kui enamik neist on nagu nii pahased sotside reformi, ma ei tea, Isamaa peale mingil põhjusel, siis alternatiiv terendab praegu üsna tugevalt, et need järjekorrad on tõesti pikad. Ma arvan, et Miša on ka palju osadele eestlastele meeldib. Nii et praegu mõtleksin, et vaadates valimisaktiivsust Lasnamäel ja Põhja-Tallinnas, siis on see on küll 50-60, aga see ei ole mõeldamatu, et Keskerakond saab ainuvõimu. Kõlvarti kogu häälte liin on siis 25 500. Päris purakas. Tulete juba neid Savisaare aegseid liine. Kummine number. Aga Kõlvarti tulemused olid ka eelmise korra väga tugevad, et pigem on nüüd see, et tema kõrval on tekkinud Anastasia Kovalenko Kõlvart, et venekeelse valijal on niisugune tore asi, et kui neil on nagu üks suur isa, kelle poolt tullakse kõik hääletama, siis kui selle isa kõrval on nagu kaunis ema, siis need 2 mõlemat on sellised suured häälemagnetid, et see on millegipärast see on mingi idamaine värk, et neile meeldib, et on tugev isa, kaunis ema ja nende nimel minnakse nagu ühtne rahvas välja.
aga prooviks seda nagu siis natukene nii-öelda panustaja vaates ka nagu realiseerida siis neid mõtteid, et ma tean, et Andres, sa vist oled kurssi viinud, et mis meil siin Discordi rahvas on rääkinud, et seal möll käib, et siin üks mees lõigi lausa 4-osalise blogi nendest panustest ja peab ütlema, et need kihlveokontorid on muidugi väga agressiivselt neid liine liigutanud, aga üks asi, millest on räägitud, ongi siis Anastasia Kovalenko nii-öelda häälte saak ja see vist, kui ma ei eksi, tuli turule 3500-ga, tänaseks päevaks on see 5200-le läinud ja minu nii-öelda arvamus siin, mitte ekspertarvamus, aga et mul endiselt käsi tõuseks ka seda üle 5200 hääle 1,75-ga panustama just sellel samal põhjusel, nagu Otto rääkis. Kusjuures ma kiirelt parandan, et selles blogis on isegi kirjas, et kuskil 2000 juures alustas ja nüüd on juba 5200, et seda on päris kõvasti nagu kinni tambitud. No meie prognoosid näitavad, et kui tal läheb ikkagi väga-väga hästi, siis meie prognoosid näitavad, et Anastasial on potentsiaal jõuda isegi 7000-ni. Et sellepärast ma arvan, et see nii-öelda üle on 1,75 on päris soliidne koefitsient. See on nagu NBA nagu propsidega, et siin tahaks võib-olla Milestone'i panustada. Siin oleks vaja nagu. Aga jah, tundub, et Otto, kas sa muidu eelistad Otto või Oliver? Või Triple O siin, meie nagu vaatajaskond oli väga ekstaasis sellest tüüdnimest, et ilmselt sa oled ainuke inimene Eestis, kelle selline lahe nagu nickname on. No jah, vanast oli Pärtel-Peter Peren, Otto Oliver Olu. Aga et mis ma öelda tahtsin, et jah. Aga mis? Ei mäleta. See on üks koefitsient veel tegelikult, mis mõttes on päris nagu huvitav. Just Tallinnast räägida. Ja Tallinnast, et 4,5 Jevgeni Ossinovski. Kui Keskerakond ja EKRE kahe peale nüüd ei saa ikkagi seda 40 kohta kokku, mis on EKRE üllatavat nõrkust Tallinnas. Ma korra segan vahele, et sa siis väidad kindlalt, et kui just Keskerakond ja EKRE saavad kokku, et siis EKRE kindlasti on minemas Keskerakonna koalitsioon. See on juba, Sest et nii-öelda valimisstuudiotes härra Helme seda nagu otseselt ei ole kinnitanud. Miks see on lihtne valik? Esiteks on see, et EKRE on nõus võimu nimel tagurdama ja kummardama ja teha mida iganes Tallinnas. Vähemalt nad saavad esimest korda nagu Tallinnas oma inimesi nagu näidata. Teiseks on see, et ta on hästi mugav valik. Neil on väga suur ühisosa Keskerakonnaga olulistes küsimustes eestikeelsele haridusele ülemineku küsimustes eelkõige. Ja kolmandaks, see Isamaal on see väga mugav variant, sest kui EKRE läheb Keskerakonnaga, siis Isamaa on ikka nagu see valge jõud edasi. Et see on lihtsalt nagu neile soodne, sest Keskerakond määrib igat erakonda mingit pidi. Nii et ma arvan, et Isamaal on kuni 27-ni väga mõistlik nagu vältida seda miini, et nad teevad kuskil korruptsiooni mingi teemaga mingisuguse jänni koos selle Keskiga. Nii et ma arvan, et kui EKRE ja Kesk saavad 2 peal 40 kohta kokku, siis see on väga loogiline liit. Okei, segasin vahele, et sa hakkasid rääkima, et see Ossinovski... Aga Ossinovski on 4,5, et ütleme nii, et praegu ma tean, et 5 erakonda teevad kõik koordineeritud kampaaniad selle nimel, et Keskerakond ei saaks ainuvõimu. Ja kui nüüd meie sotside parempoolsed Eesti 200 Isamaa koondpingutusest ei piisa, siis me oleme kõik viiekesi midagi nagu mööda pannud. Et ütleme nii, et on hea šanss, et 4 sellest viisikust tuleb üle künnise. Ja kui nüüd tulevad üle künnise, siis mina väidan, et Ossinovski see 4,5 on päris hea koefitsient. Samas ma ise korraks veel vahele, et alati saab ka ju teha nii, nagu sai siin paar aastat tagasi tehtud, et kui ikkagi napilt jääb puudu, et siis otsid EKRE-st ja Keskerakonnast, iga erakond otsib ise endale sobivad kandidaadid välja, et siis saab äkki kuidagi ikkagi selle ülekaalu kätte. EKRE-st ma kardan, et... No võib-olla mitte teie, aga Isamaa. Ja võib-olla Isamaa tõesti leiab sealt kedagi. Jah, seda ei saa valistada, seda on teinud Reformierakond, seda teinud teised, sotsid on teinud väga agaralt seda. Ma arvan, et see variant on ka seekord õhus, aga kõik sõltub pühapäevast. Kristjan, tahtsid midagi vahele öelda, nägid mingit head ootsi või? Ei, pigem mitte. Ma lihtsalt mõtlesin, et kas see Keskerakonna nagu... ütleme siis domineerimine Tallinnas, on see nagu nende hea töö või on sellist paratamatus nagu väljaspool nagu Eesti nii-öelda mõjusfääri, mis on nagu seda selleni viinud, et Keskerakond on nagu nii kindel võitjale? Ma arvan, et on ühte teist, et esiteks nad kevadel ise koos Isamaa, sotside ja
kes seal veel on, Eesti 200-ga. Juba unustatakse ära mõne ühesõnaga juhtus ju see, kevadel võeti hääleõigus ära Vene kodanikelt ja halli passi kodanikel on viimane kord minna hääletama ja see ärritas väga palju seda valijaskonda ja Keskerakond oli ainukene erakond Riigikogus, kes protestis selle vastu, kes seisis selle vastu. Sotsid viimasel hetkel tulid ka meie paati ja lisaks sellele on ka Vene kirikut on nüüd sinna omajagu nende silmis kiusatud. Aga meie silmis, ütleme nii, et Reformierakond näeb Vene kirikut üsnagi ohtliku organisatsiooniga Eesti iseseisvusele, sest me näeme, et seal ei tehta ainult usklikku tööd, seal tehakse ka muusugust tööd ja sellepärast eks venelased tajuvad praegu, venekeelsed inimesed tajuvad, et nende identiteet on nagu rünnaku all ja kuna Keskerakond on tugevam jõud, siis minnakse nendega taha. Nii et me oleme ise ka seda teinud. Ja ei arusaadav. Okay. Aga üks veel Tallinnas, enne kui me läheme teised. Jürgen Ligi on ilmselgelt teie härra. Superstar. Et mis sa sellest tema liinist arvad, et on see aus liin? 749 on hetkel. Mis teie prognoosid ütlevad? Me arvame, et ta suudab sellest üle tulla. Miks me seda arvame on see, et viimased prognoosid me näitavad, et Kristiines oleme me tugevamad kui arvatakse. Et Kristiine, Kesklinn, Nõmme, Pirita, kohad, kus on eestikeelsed inimesi omajagu, need on need kohad, kus meil tõenäoliselt läheb arvatus paremini. Enne kui me Tallinna joone alla tõmbame, siis ma tahan oma mureliku valijana küsida, et mina olen see inimene, kes valib alati siis neid uusi tulijaid ja siis pettub nii-öelda selles. Aga ikkagi jätkab nende valimist kuniks... Ma olin ka kunagi selline. Just. Ja siis sellega seoses ongi, et ma nüüd küsin nende väiksemate kohta, et ma küsin nüüd sult kui nii-öelda poliitikaspetsialistid, mitte kui Reformierakondlased, et kui me räägime parempoolsetest ja Eesti 200-st, siis mis need prognoosid valimiskünnise osas näitavad, et Eesti 200 tundub, et seal nagu väga lootust ei ole, aga ja parempoolsed siis nagu pigem jäävad sisse või nii paneb. Ma muidugi saan aru, et need hääled, et sul on raske siin muidugi kommenteerida, et need hääled, mis võib-olla parempoolsetele ei lähe, on potentsiaalselt Reformierakonna hääled, aga mis see umbes sinu arvamus selles küsimuses on? Täpsusta küsimust, ma ei täpsusta. Kas parempoolsed ületavad valimiskünnise? Jah, ületavad. Need prognoosid, mida on tehtud, näitavad, ütleme need veebiküsitlused näitavad parempoolsetele tugevamat saaki kui need, mis on ametlikud reitingud. Et ma arvan, et parempoolsetel on palju inimesi, kes jäävad küsitlejatele tabamatuks, sest nad on aktiivsed, üsnagi ettevõtlikud inimesed, kes lihtsalt ei vasta telefonikõnedele ja sukestele mingitele meili, tuleb on täida vorm ära, et see ei ole parempoolsete valija. Ja ma arvan, et ka selles mõttes, ma tean, et kõigile meeldib Eesti 200 lukku kuulutada, aga ütleme nii, et Aleksei Jašin on mulle väga palju muljet avaldanud nagu Tallinna ja piirkonna juhina. Värbad. Ja ütleme nii, et isegi kui nad ei saa üle künnise, siis Aleksei Jašin on väga kuum inimene poliitturul. Okei, tahtsin vahele öelda, aga samas ongi, et parempoolsete valijaga on kindlasti selline valija, kes nagu muretseb ka selle küsimuse pärast, mida ma küsin, et kui nad ju ei ületa seda künni, siis see on ju sisuliselt pool häält Keskerakonnale. Jah, aga kui sul ideoloogiline maailmapilt või mitte ideoloogiline, ütleme nii, et siin väga kõnetab see parempoolsete programm, et tasuta asju pole olemas, see on ka Reformierakonna programm, aga ma saan aru, et on tahet või nälga uue vere järele, siis see, et läheb keskile justkui see hääl, ma arvan, et ei peaks seda kahetsema, et sa ikkagi tegid oma südametunnistuse järgi ja peaasi, et sa ise nagu mina ikkagi pigem valin inimest, mitte erakonda, sest kohalikel valimistel on inimene vaja rohkem. Selge, aga vaatame korra Tartut ka, et siin see blogija, kellest me siin oleme rääkinud, Andres, sa mäletad, mis ta nimi on ka, et saaks showdown'i anda? Jaa, ta nimi on Nafits 989. Nafits 989. Väga sisukas blogi ja minu meelest oma blogis ta mainis ühte vaadet, millega mina nagu nõustun. Tegin ka natuke eeltööd, et üks panus, mida ma päriselt arvan, et on väärtuspanus ja Ottole kindlasti väga meeldib seda kuulda ka. Ja siis on hea kuulda, me kindlasti teame, et Otto nõustub sellega, aga ikkagi, mis tema sellest arvab, et ma näen, et Tartus Reformierakonna võit 3 Sootsiga, ma saan aru sellest Isamaa haibist, aga Reform on ju Tartut ikkagi aastakümneid isegi võiks öelda domineerinud. Ka minu meelest kõik need küsitlused või analüüsid näitavad, et see on ikkagi jah, et okei, Isamaa vist on favoriit, ma ei tea, kas sellega Otto on nõus, aga sellega ma arvan, me oleme kõik nõus, et Reformierakond 3 Sootsiga on siin ikkagi väga ahvatlev. See on parim panus sellest Kuulbetis üldse, ma vaatasin KOV-valimiste mõttes ja miks ma seda ütlen, on see, et mida need uuringud, kõiksugu reitingud ei suuda kinni püüda, nad lihtsalt ei suuda, on see linnapäeva efekt.
ja mis siin salata, me oleme teadlikult nagu ka mänginud selle peale, et me teame, et tartlased on väga rahul Urmas Klaasi tegevuse ja tööga. Me oleme seda rõhutanud väga palju, et parim linnapea on meie ridades ja me näeme, et iga nädalal läheb need tulemused paremaks ja kui sa vaatad nimekirja, minu arust nagu alahinnatakse nimekirja, et noh, või siis ülehinnatakse Isamaa nimekirja. Kui me vaatame Isamaa Tartu nimekirja, siis nagu neid päriselt tuntud tartlasi sa leiad sealt õige vähe. Ja kui sa vaatad Reformierakonna nimekirja, vabandust, ma tean, et ma räägin siin natuke nagu liialt oma nurgalt, aga seal on päriselt tuntud tartlased ja inimesed olemas. Nii et ma arvan, et see 3 koefitsient, ütleme nii, et on minu jaoks küll selle asja magus on koefitsient. Nii et sa ütlesid, et kohalikud võiksid eristada kohalikke. No lähme vaatame siis Pärnusse, et seal on üks staarkohalik täielikult esindatud, kes on ka siis Näfitsa blogis kelle liin on siis nagu mainimist saanud, leiame Pärnu üles, ühesõnaga Pärnu siis kohalik Mart Helme on siin liiniga 3500 ja Discordis läks väga elavaks aruteluks, et kumb pool siin nagu väärtus on. Alla. Öeldi ja nagu näeme, et on nii-öelda juice'i või nii-öelda natukene Kuulbet ka langetanud seda liini, aga Otto, selgita, miks siis alla? Et siin ikkagi nagu lõpuks me räägime sellest, et ma ei imesta, kui siin Helme võtabki Pärnus EKRE koguhäältest 75%, et siis sa nagu väidad, et ikkagi üsna nigelat tulemust EKRE-le Pärnus. Miks ma seda ütlen? Kus nad vist on üldiselt hästi esinenud? Üsna okilt, aga minu arust alahinnatakse 2 asja Pärnu puhul ja EKRE puhul. Üks asi on see, et alahinnatakse seda, et paljud pärnakad väga hästi saavad aru, et Mart Helme tuleb volikokku. Ja miks anda hääl inimesele, kes nagu tegelikult vedab suurema osa oma tööelust, vedab Tallinnas Riigikogus. Ja ma arvan, et see ikkagi EKRE inimesi parem mõtlema, aga veelgi suurem asi on see, et kes veel mäletab, siis mitte liiga kaua aega tagasi tekkis niisugune EKRE 2 ehk siis Eesti rahvuslaste, mingisugune Eesti raamatupidajate kogu, ühesõnaga ERK. Ja sealt, aga see punt, kes tekkis, kellel on praegu toetus 3% või 2%, see on põhiliselt Pärnumaa EKRE-kate kogu. Kui sa vaatad neid nimesid, siis need on Pärnumaa EKRE kõige aktiivsemad, tublimad inimesed tegelikult, kes olid seal Pärnu EKRE-s. Ja nemad on need, kes tegid reaalselt tööd Pärnus. Ja sellepärast ma arvan, et nagu nüüd, kui neid inimesi ei ole, nad kandideerivad kõik Eesti rahvuslaste konservatiivide mingisuguses asjas, siis ma kardan, et EKRE-l võib minna nagu päriselt raskeks, sest nagu need olid päriselt need inimesed, kes nagu seal käisid tänavatel, käisid ukselt uksele, need, kes täna EKRE nimekirjas on, vabandust, aga nad ei ole need inimesed. Et see, sellepärast nagu ma ütlen, et ma huviga jälgin, kas tõesti Mart Helme fenomen on tõesti niivõrd suur, et ta varjutab selle, aga minu vaist ütleb seda, et Pärnu inimene ei ole loll. Kas meil on veel poliitikasse mingeid teemasid või oleme valmis? Võib-olla äkki viimase asjana, et Jüri Ratas toodi välja ja kandideerib siis Lasnamäel, kui ma nüüd ei eksi. Et siin Isamaa üritab trikki teha, et äkki mõni arvab, et on Keskerakond. Ja siis see sama blogija, kelle siin arvamust, et kui Savisaar 8 aastat tagasi tegus Tallinna valimisliidu kandideeris Lasnamäel, said ainult 4000 häält, kuigi ta kunagi siis isegi 40 000 saanud Keskerakonna eest. Ja nüüd Jüri Ratase liin on siin 3250, et kui nüüd Jüri Ratas on siis ilmselgelt pole enam Keskerakonnas, siis kas see nii-öelda Lasnamäe valija ikkagi kohe vaatab sellele, et see ei ole enam mingi vend? No Lasnamäe inimese jaoks ta küll ei ole. Et ma arvan, et Jüri Ratas on väga populaarne Harjumaal, Tartumaal, Sauel, Sakus, kuskil koolilaste seas kindlasti on hästi populaarne. Aga selles mõttes, et Lasnamäe inimeste jaoks on ta reetur. Et ta on reetur ja mitte ainult tema, on ka teisi inimesi, kes Isamaas on, kes on reeturid, aga ka meil on paar inimest, keda Lasnamäe peab reeturiteks, kes kandideerivad praegu teistes ringkondades. Et Vene valija, kes on lojaalne Keskerakonnale, ei unusta sellist asja, ta on väga vihane. Ja nüüd 3250, et mis sa arvad, üle alla 1,75 üle 1,97 alla või on liin suhtena hea? See on üsna keeruline. Mina siin nagu ei oskaks nagu peapanust teha või anda nagu head nõu sellepärast, et ühte asja ma Jüri Ratase kaitseks ütlen, et ma arvan, et täna on ta ikkagi üks Eesti top 3 poliitik nagu tänavatöös.
nii et jah, mina siin ei tahaks mingisugust hinnangut anda. Okei. Ma muidugi need on esimesed valimised, kus ma nagu tõeliselt ise olen näinud ikkagi seda sotsmeedia ja AI nagu efekti, et need videod, mis nagu internetis on ringlema läinud valimiste kohta, et see on... Kas see meeldivad teile või? Ma täitsa huviga nagu mõtlen, et mis nagu inimeste nagu seisukoht on, et minu jaoks on see kõik kuidagi nagu odav, aga võib-olla inimestele meeldib. Ma pigem olen ka nõus, et see on nagu ikkagi rohkem selline, nagu sa isegi ei saa aru, kas see on nagu tõsiselt võetav või mitte, et kas see on nüüd tehtud erakonna enda poolt või mingi suvaline inimene umbes, et ma teen pulli. Et vähemalt mul on nagu see niimoodi, aga võib-olla ilmselgelt mingisuguse 20-aastase inimese jaoks see on... Ma ise arvan, et kogu see reklaamivärk, et nagu keskmisele inimesele nagu see kõik, ma räägin kõikidest erakondadest eranditult, et kogu see turunduse osa nagu muudabki kogu selle poliitika vähe tõsiselt võetavaks, et kas ma ei tea, kas kuskil mujal Euroopa riigis on, aga minu meelest nagu see võikski olla nagu nii, et nagu tegelemine selle väitlemisega ongi kas läbi meedia, siin ETV valimisstuudiod, asjad, värgid ja lihtsalt nagu keelamegi ära selle valimiskampaania nagu, et nagu siin vist on nagu see seadus on ju, et ei tohi X aeg enne teha, on ju, aga miks mitte nii, et justkui ei tohigi nagu teha, et või see on nagu ebareaalne, et see annab võib-olla suurtele liiga suur eelise? Ma arvan, et seda on keeruline analüüsida paari minutiga, et no ütleme nii, et ma täitsa nagu mõistan, et kui ma zoomin välja, mul on see oskus jäänud, et ma oskan nagu zoomida erakonnast välja, et kui ma panen ennast tavainimese nagu tasandile, siis mind nagu kodanikuna, kui ma ei oleks Reformierakonnad praegu töötaja, siis nagu ma oleks ka niimoodi, et mida te topite mul neid kuradi pastakid ja mida te annate mulle nagu asju, nagu laske mul rahulikult olla, ärge toppige mingi flaierid asju ja mingi igal pool on mingi kollased bännerid ja mingi oranžid bännerid, ma ei taha neid näha, ma panen reklaamiblokeerija peale nagu, mul on, ma lähen vaatan, kes mulle sealt meeldib, kes see on okei erakond, valin selle, on ju. Et ma arvan, et inimesed on rohkem, kui erakonnad tahavad tunnistada, et midagi peab see reklaamiga tegema, ma arvan, et pigem on asi praegu selles, et minu arust on see Tallinna tänavapilt läinud liiga liberaalseks reklaami suhtes, et natuke liiga palju neid digiekraane, mis on igal pool on mingi poliitiku nagu, tegelikult see ei ole normaalne. Ja siis küsimus ja sillaks, et kui palju siis selle poliitikatöö kõrvalt jääb aega nagu vanale armastusele ehk NBA-le aega pühendada? No praegu on suvi olnud, aga kohe hakkab see asi trall uuesti pihta ja mis siin salata, eks ma vaatan seda liiga palju, et tervisele see endiselt hea ei ole. On vaja selle arvelt rohkem liikuda, kõndida ja teha mingisugused lõunaseid korraks pause, et mõistust teravdada, aga ikkagi ma ärkan kell 5 hommikul üles ja hakkan vaatama. Podcasti teete edasi, ma väga vabandan, mul praegu läks nimi meelest ära. Kuue siga, teete edasi. Esimene saade on nüüd siin 22. oktoober, nii et 6 päeva pärast. Aga jah, kõik kuulama. Kuulbetiga. Väike soendus tänases. Kristjan, ma saan aru, et sinu NBA huvi on aastatega on nagu leigemaks läinud, aga Spursis Victor Wembanyama, kas see nagu siis ei tõmba sind nagu sinna NBA lainele tagasi või kuidas sul selle NBA-ga nagu suhe on viimastel aastatel olnud, et on leigemaks läinud? No ütleme, et day to day ma ei kammi neid boxcore'e läbi enam niimoodi, kuna ma ilmselgelt siin mingi 10-15 aastat tagusin fantasy't suht aktiivselt, siis ma ikkagi laias laastus kõikide tiimide rotatsiooni asju teadsin, et ja selle kõrvalt mul on ka nagu väiksem huvi selle nii-öelda tavahooaja vastu ja pluss ma ei ole enam nagu nii aldis ohverdama mingit uneaega nagu NBA vaatamisele, et aga jah, ma play-off olen ikkagi vaadanud, eelmine aasta vaatasin väga pingselt, et oli päris hea play-off minu arvates. Eelmine aasta, mitte eelmine aasta, see suvi ja kevad oligi minu arust üks viimase 10 aasta paremad play-off, üks kõige pingelisemaid ja üllatuste rohkem. Ei no väga siuke, ma ütleks, et nagu okei, Oklahoma võitsiks oli favoriit, aga tegelikult nagu ütleme nii, et neil ei tulnud tegelikult kergelt. Midagi tulnud kergelt. Et ja Pacersi run oli muidugi imeline ja täiesti siuke oleks nad see oleks olnud NBA ajaloo kõige suurem upset, kui nad oleks tulnud. Me arvutasime oma neid koefitsiente asju ajalooliselt, uurisime, mis 30 aastat tagasi võis olla ja nii-öelda kui iseseisvalt võtta kõik need seeriad, siis see oleks olnud kõige suurem üllatus, kui nad oleks selle võitnud, et see oleks olnud mingi 2004 Pistons umbes vääriline. Matemaatiliselt Pistons oli suur üllatus, aga see Pacers oleks veel suurem. See kihlvekontrati järgi see oleks olnud nagu ikka täiesti midagi, mida nagu ei ole nagu varem. Aga ühesõnaga jah, ma play-offideks olen kindlasti ja nagu eks ma neid Spursi mänge loodan ikka piiluda ja ma eeldan, et seoses siin Wembanyama haibiga
näeb neid äkki siin pühapäeviti ja varaõhtul ka. said isegi jõulumängusid. Jah, et ma eeldan, et Spursil on nii-öelda seda nii-öelda haipi rohkem, et vaadata ja ma Spursi nii-öelda more or less neid foorumeid ikkagi hoian silma peal, aga ma kogu liigat ja ma ütlen ausalt, et ma siin mingid rosterid ja mingid nimed, mis läbi käisid, et olid minu jaoks nagu üllatavad. Nii et sa ei tea, kus mängib siis see hooaeg Musa Diabate ja Tylan Petter ja... Ma ei tea tõesti, ma pakuks Charlotte Hornets. Aga jah, tõesti, et kõiki mängijaid enam tõesti ei tea, aga ma enne saadet siin ka kuulasin oma podcasti, mida ma mõned aastad tagasi kuulasin päris tihti, et sealt sain mingeid mõtteid ja mõndade asjadega olin rohkem nõus ja mõndade asjadega vähem nõus. Enne kui me nende panustamisänglite juurde otsa läheme, ma küsin Otto, mida sa sellest uuest NBA hooajast võtmesõna nagu sinu jaoks on või mida sa nagu kõige rohkem ootad või kõige rohkem jälgima hakkad? Ma tean, et osadele see ei meeldi, aga mina ootasin seda Oklahoma võitu juba väga kaua, ma ootasin seda mingi 15 aastat seda võitu ja alates siis Westbrooki, Duranti, Hardeni kokkupanekust ootasin ja ma olin ka fänniks siis, kui Westbrook lahkus, et õnneks läks kuidagi väga libedalt läks see teekond edasi pärast seda. Ja ma ootangi seda, ma tean, osadele ei meeldis, aga mina ütlen, et dünastiad teevad NBA põnevamaks. Et kui on niisugune koljat, keda kõik tahavad maha võtta, siis see tegelikult lisab mingit särtsu juurde. Kui on see, et iga aasta võitja vahetub, see on tore, see on põnev, see on ettearvamatu, aga ma väidan, et niisugused koljatid, keda nagu kõik tahavad maha võtta, need teevad natukene asja nagu mingi vurtsu juurde ja sellepärast ma loodan, et Oklahoma teeb nagu nüüd sellel sajandil siis 4. tiimina teeb siis back-to-back ära, et see oleks väga kõva asi. See on väga raske asi, sest neil, nüüd on neil sihtmärk selja peal tegelikult. Nii, aga ma arvan, et on võimelised selleks. Ma olen sellega 100% nõus, et need dünastiad on minu meelest NBA-le head. Muidugi nagu nende uute reeglitega nagu ilmselgelt seda palju raskem teostada ja NBA on ilmselgelt tasemelt nagu palju rohkem üles läinud. Üks vaidlus, mida meil võib-olla saatevaatajad on juba kopees sellest vaidlust, aga mis me siin iga kord räägime, mille peale Kristjan iga kord ärritub ja Andrei alati lõbusaks läheb, et minu väide on veel ka see, et NBA-le on väga hea see, kui sellised võistkonnad, suured võistkonnad nagu New York ja New York Knicks ja Los Angeles Lakers on tiitlipretendendid, see on NBA-le hea, kas sa oled nõus või ei ole? Ja seda nad mingil määral võib öelda, et sel aastal on. See on Ameerikale hea NBA ärile, aga kas see nüüd meil on, kui sa oled Lakersi fänn või Knicksi fänn, siis on küll hea. Aga ma ütlen, et ütleme nii, et mina nagu ei salga, et mul ei ole mitte kunagi Lakers meeldinud ja ma soovin, et nad oleksid 10 aastat seal kuskil lääne viimased, nii et kulub ära neile. No selles mõttes ikkagi rahvusvaheliselt ka ma eeldan, et on nagu mingid meeskonnad, kellel lihtsalt keskmiselt rohkem nagu vaatajaid ja Knicks ja Lakers... Knicks ma muidugi tea, aga Lakers ilmselgelt. Lakers, Warriors, Knicks, mõned on seal veel, aga Warriors ja Lakers on need, kus toovad raha, mäed toovad koju, et sellepärast nad iga jõulud on ka eetris. Aga Lakersiga on see asi küll, et kui ma varem ei uskunud vandenõudesse, ma endiselt ei usu neisse, siis pärast seda Luka Doncic'i vahetust Lakersisse ma juba hakkan vaikselt uskuma, sellepärast, et pagan võttes see Nico Harrison, kes oli enne Nike turundusdirektor, ja Nike on Lakersi sponsor ja see Nike on ka NBA suur sponsor tegelikult, et pagan võtaks, ma ei mõista vist kunagi elu lõpuni seda vahetust, ma arvan, et midagi pidi olema see, et äkki selle Nico Harrisoni naine, siis ma ei tea, flirtis Luka Doncic'iga, midagi seal pidi olema, mis on täiesti nagu absurdne, sellepärast, et see ei mahu mulle mitte kunagi pähe, kui ma nägin seda uudist. See kunagi tõsi tõeks osutub, siis teate, kus seda esimest korda kuulsin. Seda mingid sahined jutud liiguvad, aga ma ütlen, et kui ma nägin seda uudist, et Luka Doncic on nüüd Lakersis, ma päriselt arvasin, et kurat, keegi on häkkinud mingi kontosse sisse, et nagu see ei saa olla tõsi. Ja oligi, ja nüüd ma arvan, et see ongi nüüd teine asi Oklahoma kõrval, et kuidas nüüd see Luka võtab LeBronilt selle teatepulga üle, hakkab Lakersi vedama uuesti tippu, et ma arvan, et see on teine kõige põnevam asi. Okei, võtame otsid ette, et võib-olla kiirelt vaatame siis sellele üldvõitjale otsa ja siis võib-olla arutame, et kas meil on nagu mingid ängleid ka, et Oklahoma City, ma arvan, väga õigustatult selge favoriit. Võib-olla küsimus on nüüd siis see 3,5, ja siis me oleme rääkinud, et ilmselt sellise otsega
ei kisu käsi pettima. Võib-olla kui me siit vaatame, kas on sinu arust Otto, sinu arust Andrei, Kristjan, kellegi arust mõni meeskond alahinnatud, et me võib-olla mugavam on meil seda vaadata hiljem, nagu et me vaatame võib-olla iga võistkonna või võtame Kuulbetes regular season wins ehk siis palju põhjooaja võitu tuleb, aga vaatame esialgu sellele lihtsalt nii-öelda üldvõitjale. Ma teen selle nii-öelda, mina siis sulle ka teadmiseks, ma ei ole nagu nii suur Kossu fänn nagu teised siin, aga ma teen siis selle nagu nii-öelda tavavaate selle ära. Ja kui ma nüüd vaatasin eelmine aasta, siis play-offis ikkagi tegelikult Denver mängis väga-väga südikalt Thunderi vastu ja väidetavalt nende kooslusi on ikkagi paremaks läinud ja äkki see vahe peaks nii suur olema. Et Denver tegelikult ikkagi on lähemale OKC-le, kui nootsid nagu väidavad. Mille arved sinu arust on Denveri mõneskord paremaks läinud? No seal see Porteris saadi lahti ja seal toodi mingid mehi juurde ja väidetavalt on natuke... Ma võin siin kohe tugev arvamus, Cameron Johnson on kindlasti parem mängija kui Michael Porter. Absoluutselt, ma ütleks isegi igas elemendis. Michael Porter... Lauas mitte. Ja okei, Michael Porter hüppab mingi nii palju kõrgemale, siis ta saab võib-olla keskmiselt pool lauda rohkem mängus, aga ma ei tea, kas need lauapallid on alati need nagu, lauapalli võtmine ja okei, ühesõnaga... Ma vaatasin neid ootse läbi ja siis ma leidsin ka, et see 8 on Nuggetsil on võib-olla kõige nagu magusam koefitsient sellepärast, et sa ütlesid õigesti, et OKC nagu maadles nendega. Ma lihtsalt hindaks ühe asja ära, et OKC paljudel meestel oli see esimene või teine kord üldse play-offis mängida. Et oligi teine kord või esimene kord osadel. Ja Jalen Williams, Oklahoma paremus teine mängija, mängis terve play-offi murtud, põhiliselt pooled murtud randmega, ma saan aru. Ta ei ole ikka veel taastunud sellest play-offist tänu sellele. Ja kui Williams läheb paremaks ja ta mängib selle play-offi terve randmega, siis ütleme nii, ma tean, osad kõik ütelda, et oi, nüüd on nagu Nuggets parem tiim, sest neil on nüüd pink ja neil on nüüd nagu normaalne sats koos. Aga ega see Oklahoma ei maga ka loorberitel, et neil on see noor tiim ikkagi läheb ka paremaks ja ma arvan, et Chet Holmgren on teine mees, kes tuli play-offi pärast pikka vigastust ja ta mängis ka poolvigasena tegelikult see play-offis. Et kui need kaks püsivad terve play-offi alguseks ja püsivad terve ka play-offi läbi, siis ma ütleksin, et ma saan aru, miks nagu Nuggets taibitakse, Jokic meeldib paljudele inimestele ka, aga ma pean ütlema, et nagu hoidke natuke neid on Denveri hobusid, aga ma ütlen, et see 8 on parim koefitsient siit. Aga tundub, et nagu kui me räägime võitjast, et me räägime nagu by default juba kogu aeg on ju Lääne-konverentsi tiimidest, et kui Kristjan nagu lähed korra Ida-konverentsi võitja peale ka, siis Ida ilmselgelt vigastustest laastatud on ju Boston ilma Tatumita, Indiana ilma Halliburtonita, et üldine tase kehva. Üks asi, mis ma näen, kui ma siia peale vaatan, Milwaukee Bucksi odds on 15, nende põhijooaja võitude arv, mida Kihlve kontorid pakuvad, on 42,5. See on põhimõtteliselt, räägime siin, et kas nad on üle 50% võiduprotsendiga või mitte. Et minu nagu, ma saan aru, ilmselgelt sellisel tiimil on palju ebaõnne olnud, Lillardi võib-olla fit ei olnud hea, aga see vigastus oli väga raske neile. Aga ma ikkagi lõpuks sul on Giannis Antetokounmpo, ma väidan, et Miles Turner on väga hea täiendus neile. Me oleme Brook Lopezine pealt näinud, kuidas Giannisel sobib ka mängida stretch 5-ga või viskava 5-ga. Ma väidan, et Miles Turner on, ma arvan, et see ei ole mingi bold väide, igatepidi väga suur upgrade Brook Lopezist, Kristjan juba raputab pead. Ja ma väidan, et neil on nagu veel ikkagi solid NBA mängijad veel nii nõrgas konverentsis nagu idas nad on. Odds 15 ja või siis põhijooaja võidud 42,5 üle. Ma arvan, et Bucks on selgelt alahinnatud. Muidu selle kohta oli ka see podcast, mida ma kuulsin, et seal öeldi, kui sul on top 5 mängija liigas, sa põhimõtteliselt pead olema üle 45 võidu, et kui ta on siis terve on. Et kui Giannis Eurobasketil oli päris tummi näit. See tiim ei ole ju nii nõrk. Kristjan, sa tahad natuke vastu öelda? Ei, ma arvan, et see 42 võit on pigem madal, aga eks selle Bucksi puhul on küsimärke päris palju. Sõltub ju Jannise koormusest, ma ütleksin ju eelkõige. No Jannis, sa eeldad, et Jannis on 38 minti, 80 mängu. Eks selles liinis on ilmselt sisse arvutustatud ka see võimalus, et Jannis on vahetatakse. No kindlasti, ma ei usu, et ta vahetatakse, ma pigem arvan, et tal on tervise küsimus. Tal on see viimast aastat EM-il, tal oli probleeme, tal on mingid kroonilised, mingid seljahädad, põlvehädad, et see on suht raske. Ma ei tea, ma ise nagu seal Bucksil on kõik need küsimärgid ja Miles Turner ei ole minu arvates
Brook Lopesiga võrreldes suur upgrade, pigem siuke väike upgrade, kui on. Kas ma võin öelda oma parimad panuse, mis ma leidsin siit? Jaa, ikka. Loomulikult. Esiteks Pistons 45,5, et ma paneksin siit rahumeeli üle, sest ta teeb eelmise aasta olid juba sellele lähedal. Noor tiim läheb paremaks iga aastaga, Jaden Ivey on tagasi ja annab mingi lisakäigu meeskonnale ka. Kate Cunningham läheb päris paremaks, et mulle tundub see üks kõige lihtsamaid. Siis Clippers 47,5 rahumeeli paneks üle. Nõustun sellega. Teil on 11 head kvaliteetsed mängumeest, isegi kui paar meest on vigas, et Kawhi jätab 20 mängu vahele nagu ikka, siis ma arvan, et Harden, kui ta püsib terve, ta on püsinud terve, siis ta veab selle üksinda ka selle tiimi. Nad juba eelmine aasta võitsid 50 mängu ja palju see Kawhi lõpuks seal nagu vahele mängi jättis. Siis OKC 62,5 ma isegi seal ütlen, et kurat, ma paneks üle 1,82, sellepärast, et nad võitsid 68 mängu eelmisel aastal niimoodi, et Chet ja Hartenstein olid vigased pool hooajast enam-vähem mõlemad. Ja nüüd on see Williamsi vigastus natukene, küll teeb seda asja nagu kergelt mörkimaks, aga ma ütlen, et Williams tõenäoliselt on novembri keskpaigaks tagasi ja ma arvan, et tegelikult nad püsivad selle aja elus. Aga ajalugu muidugi näitab, et sellised satsid, kes teevad väga hea regular seasoni, tulevad meistriks, siis see nagu põhihooaja nälg paratamatult inimlikult läheb. Boston oli võib-olla see on eelmine aasta. Kusjuures ma olen OKC-ga mitmest kohast näinud, et paljud nagu prediction mudelid näitavad, et see on lähedal 70 võidule, mida eeldatakse. No neil see eelmine aasta minu arust, kas see point differential oli neil nagu väga võimas, et selle järgi, ajaloo parim. Et see võiks olla nagu teoorias nii-öelda et seal ei olnud nagu mingit juhust, et nad oleks seal mingid mängu lõpud enda kasuks pööranud, et nad pigem nagu rullisid üle nagu kõigist, et matemaatiliselt tundub see OKC, aga jah, mul lihtsalt see, et see lääs on jube karm. Jaa, aga ma panen veel mõned, et Minnesota pakub põhimõtteliselt 49,5, rahumeeli panen üle, kui Rudy Gobert püsib terve, see on see kui. Magic 50,5 üle, sest ida on nõrk. Kes siis alla läheb, kui kõik üle lähevad? Kõik need ülejäänud, keda ma ei maini. Ja siin ega ma rohkem ei tahakski pannustada, ma ütlen, et need on, mis ma... Aga kes on, kui sa pead valima näiteks ühe tiimi, siis kes on üle hinnatud äkki? Oota, ma ühe ütlen veel, Jazz 18,5 üle, sellepärast, et nad ei tangi enam see aasta. Minul on ka see sama, ma olen suga nõus, et see 18 poole. See on liiga madal, natukene Markkanen paneb see aeg, ma arvan täiega sellepärast, et Markkanen tahab ka võib-olla paremad kodu endale lõpuks. Aga kes nagu paneksin alla, esiteks Sacramento Kings 35,5 ma panen alla, sellepärast, et seal on Sabonis juba katki, hooaja alguses juba, seal on nagu üldse, neil pole need ainukene hea kaitsja, kes on päriselt on juba katki vist 2 kuud enam-vähem Keegan Murray ja sorry, aga ta teeb praegu Westbrook viimases hädas, seal on Westbrook, DeRozan, Lavine, ühesõnaga see saab olema, Eesti kui öeldakse kobarkäkk, et viskan sellise väite kõhku, minu arust Sabonis on ilmselt üks kõige ülehinnatumaid mängida NBA-s, vähemalt nagu tavainimeste seas. Siis Pacers ei saa kätte 38 võitu, ma olen sellest surmkindel. Neil pole mitte mingisugust motivatsiooni seda tagada. Samas see on Karslai tiimid, on ju, et sul ongi ükskõik, mis kaerad sul seal on, et ta paneb nad nagu... ma ei tea, kas nad... mina pigem, selles mõttes ma ütleks, neil on pigem nagu... Targem teoreetselt mängida. Neil on lühike rotatsioon ja kui neil on nüüd nagu Turner läinud, neil pole korvi all mitte kedagi ja Halliburtonit ei ole ja nad olid eelmine aasta ilma Halliburtonit oli neil point differential miinuses eelmine aeg. Ma arvan, et neil on siuke hooaeg pigem, et ja ma arvan, et ei hakka selle Siakami ka nagu mingi 40 minti nagu pushima, et mingi saaks kuidagi sinna mingi 10. siidiks, on ju. Neil on targem nagu ongi võtta nii-öelda see Cap Pierre nagu ala Warriors tegi, on ju, kui neil see kurri ära langes, et võtavad rahulikult, arendavad oma noori, võib-olla siin, ja vahetavad võib-olla mõne veterani ära, kelle leping ei klapi. Siis Boston 42,5 alla, sest neil on nagu NBA kõige kehvem korvialune, seda isegi enam võrrelda, mitte kelle isegi Charlotte Hornetsil on parem korvialune. Seal hakkab ilmselt kõva kolmeste loopimine. Ma ei taha neid mänge näha. Aga sellest ei piisa, ma väidan. Ja lisaks ma teen ühe julge ka, et siin pakutakse Brooklyn Nets 20,5 võitu, ma paneksin alla.
sellepärast, et Jordi Fernandez on väga hea treener, aga kui te vaatate seda tiimi, seal on mingi 10 või 11 või 12 noort mees, kellel on 1 või 2 aastat või 0 aastat kogemust. Neil on 5 rukkid rotatsioonis. No vabandust, aga sul on peaaegu Michael Porter Jr. peab hakkama seda tiimi vedama. See on juba. See Brooklyn on päris huvitav sats ka. Seal kas tuli, eks Ben Zafar vist on starter äkki. Pole kuulnud isegi sellisest mehest. Aga ma panen paar rookie of the year, ma panen ka, siin on Cooper Flagil 1,5, Ace Bailey 10, mina võtaksin selle isegi võib-olla vastu, sellepärast, et... Ace Bailey 10 siis? Jah, sellepärast, et miks ma seda ütlen, on see, et peaaegu iga aasta võidab rookie of the year'i kõige parem skoorija. Ja ma väidan, et Ace Bailey paneb rohkem punkte see hooaeg, kui ta püsib terve, kui Cooper Flag, sest lihtsalt seal Mavericks on palju suid, mida on vaja toita. Ja noh, ütleme nii, et Bailey'l on päris hea šanss saada 20 punkti hooajas kätte. Ma saan aru, et jah, Bailey puhul on päris süke nagu lai see arvamuste nagu skaala, et ta võib olla nagu nii-öelda full trash, aga samas osad inimesed arvavad, et ka ta on võib-olla nii-öelda superstar. Aga ta on siin ka nende pre-season mängudega ju nagu näidanud seda selgelt, et ta tunneb suhteliselt mugavalt ennast ja et NBA tasemel see skoorimine translate'ib. Muidugi üks asi, mis ma kuulsin tema kohta on see, et... Kelle siis, Ace Bailey? Jaa, et Spurs ei pea talle nagu mingi ülikõrgeid minuteid nagu andma, et nad saavad teda nagu... Või ma räägin valest mehest. Sa räägin valest mehest praegu. Kes see Spursi mees? Sa räägid Dylan Harper. Sama ju. Okei, ma tahtsin sellest. Peaaegu, Andre. Peaaegu. Ja MVP osas ma vaatasin ka, et see on alati üks kõige toksilisemaid arutelusid alati NBA-s. Me siin eelmine hooaeg siin väga toksiliselt arutasime seda. Siis ma ütlen, et siin ma selle number 1 mehe SKA 3,2 ei teeks seda, aga küll ma siin mõtleks kõvasti nii Luka 5 peale kui ka Jokic'i 3,5 peale. Ma paneksin vist Jokic'i peale, sest ma kardan, et osadele läks see SKA oma millegi pärast hinge. Miks sa kardad seda? Sellepärast, et nagu... See läks õiglaselt hinge. No statistiliselt oli midagi suhteliselt jabur, aga ei tegelikult ma... Pluss seal on veits see stigma ka, et ta floppis palju nagu vist nagu inimestele ei meeldinud see play-off. Ja kui sa vaatad Jokic'i statistikat või mõtled sellele, et võta Jokic ära nüüd Denverist. Aga minu arust seda ei saa nagu niimoodi võrrelda, siis korvpall on 5 versus 5, mitte 1 versus 1. Aga auhind on kõige väärtuslikum mängija. No jaa, aga kui üks tiim, kes eelmise aasta sai 50 võitu, nüüd see aasta saab 68. Ei, ma olen sinuga nõus, aga me muudame auhinna nime ära. Paneme parima võistkonna parim mängija. Ma ütlesin, et andke regular seasoni võitjale ühele mängijale sealt võistkonnast. Ma ütlen, et iga aasta see narratiiv nagu veits vahetub, on ju, mõni aasta on üks, mõni aasta on teine. Ma saan aru Jokic'i, ma ütlesin alati, Jokic pole vale valik, aga ka SKA pole vale valik. No mul on selles mõttes taisast tõusid, see ei ole nagu nii... See ei olnud ilmselgelt ühele poole nii kaudu, aga minu jaoks oli siuke 60-40 Jokic'ile, aga hääli see SKA mingi 80%. Et see nagu see, mulle ei meeldinud, kui see nagu see narratiiv, et nagu Jokic võitis juba, et see mängis tema kahjuks väga palju, oleme ausad. No ma arvan, et rohkem mängis SKA kasuks see, et ta nii noored satsi juhtis nii kaugele. Et ma arvan, et see oli see põhiline asi, sest nagu kui sa vaatad NBA ajalukku, siis nagu väga vähe on näitab, kuidas nii noor tiim paneb nii kaugele. No kuna SKA on selle meeskonna selge liider, ta on see locker room'i liider, praegu ta just uus hooaeg välja see Starting Fire Netflixis, kus me näeme ka, kuidas SKA on selle tiimi nagu selge alfa toog, siis ma arvan, et jah. No võin öelda, mulle SKA meeldib. Ta on... Mees, kes tõi keskpositsiooni viske korvpalli tagasi. Ja no ta on üleüldse, ta on mingi nagu ütleme vastukaaluks Luka Doncicile, kes nutab, siis SKA lihtsalt mängib oma mängu, inimesed vingutavad, et ta saab palju vabaviskeid, no andke andeks, ega milline kuradi shooting guard ei saa palju vabaviskeid, kes on MVP nagu. Et nagu mulle tema nagu see demeanor või nagu see olek nagu üldse, ta on nagu suht rahulik ja nagu ongi juba noorest peale hea liider, et mul ei ole mingit isiklikku vimma SKA vastu, aga lihtsalt Jokic oli eelmine aasta minu arust ikkagi teiselt planeedilt, et Mulle tegelikult on ka üks MVP longshot, aga see on nii... Andrei, tahtsin küsida, kuhu jäi su iga-aastane Charlotte Hornetsi... See suri ära. Aga see MVP, see on nii hea asi, et tegelikult, et eksperdid ei teagi, kuhu hea asi veel see on. Et kui me räägime MVP-st, siis... Laias laastus on 4 meest, kes siin nagu reaalselt konkureerivad. Okei, siin Ant ja Wembanyama ka, aga Kätis kusjuures väga palju... Spursil
on ilmselt keeruline ikkagi neid piisavalt nagu head seedingut saada, et aga noh, muidugi Wemby ilmselgelt, aga ma nüüd lähen, et kui peaks tulema outside chance, et nüüd idas mingi meeskond teeb väga kõrge tulemuse, saavad siin 60 võitu. Ja me teame, et Knicksis on alati, hype on laes. Jalen Brunson, mingi scoring title'i lähedane performance. 51 odds, miks mitte. Nagu sa ütled, rahvas ju tegelikult rahvas tahab neid Knicksi staare, seda Manhattani hype'i, Madison Square Gardenis ilmselt juba meespäev esimene mäng 30 ja MVP chandid. Kas seda ma panen ühe kõrgema koefitsiendiga mehe või? No, sama loogikaga. Trumpab üle kiirelt. Ma panen ühe nime siia ringi siis veel, kui sa teid Brunsoni mängu. 76 on meie koefitsient. Ja eelmisel ma kirjutan alla. Eelmisel kevadel oli niimoodi, et kui üks mees liitus nende tiimiga, nad olid 65 võidu kursil. Ehk siis kui nüüd tõesti need, ma tean, see on väga outside shot, et see vanandekodu püsib terve, aga kui see vanandekodu püsib terve ja nad saavad 60 võitu või 62 võitu ja see vanameister paneb endiselt 23 punkti mingi heade protsentidega, siis ma ütlen, et see nostalgia faktor Stephen Curry kasuks võib mingisuguse ime tuua, aga ma ütlen, et kui valida Stephen Curry versus Jokic'i või Luka vahel, mina seda Curry panust ei teeks, aga lihtsalt, et kes tahab riskida, see ei ole kõige halvem risk maailmas. Ma arvan, 75 otsiga on ju liiga halb olla, ei saa nagu öeldakse. Aga see Warriors, mul on hea meel, et sa tõid selle. Mina olen kirja pannud, et Warriors üle 45,5 võidu on hea panus. Nad eelmine aasta võitsid juba üle selle 48. Ja nagu Otto ütles, peale seda, kui Jimmy Butler nendega ühines, olid nad olid nagu reaalselt, küll väikse valimi pealt, aga väga head. Ja kõik nii-öelda need, sa ka mainisid, Andre, neid nii-öelda prediction mudeleid on ju. Prediction mudeleid näitavad seal 50 plussi peale. Okei, ma saan aru, et need ei suuda võib-olla arvestada kõiki neid Al Horfordi, Jimmy Butler ja Steph Curry nii-öelda mitte mängitud mänge, aga Kristjan hakkab kindlasti kõvalega naerma, aga ma väidan, et nendel on mingil määral ikkagi sügavust ka. Ehk mina arvan, et Warriors üle 45,5 võidu on hea panus ja võib-olla me saaks otse-eetris ühe panuse teha isegi Kristjaniga, kas sa oled nõus, teeme äkki oma vahel, sest sa ju vihkad neid. Ma ei ole nõus, ma ei tee panuseid selle pealt, keda ma vihkan või. Fuck Warriors, aga see 45 võitu, ma pigem kardan, et nad võivad täitsa okei olla. Regular seasonist eriti, ma arvan play-offis, kui nad mingid vahet, neil on muidugi see upside, et nad saavad, neil on 2 first round picki ja Kuminga pluss siis veel mingid nagu enam-vähem jupid seal, et Curry 126. Aga selle frontcourtiga nad ei lähe play-offis nagu. Korvpall on, NBA-s on ilmselgelt see on nagu Hartenstein, Holmgren duo nagu koos korvi all, sul on nagu jõudu vaja, neil pole korvi all mitte kedagi. Okei, Draymond võib seal kaitses olla, aga lauast Rocketsi vennad võtsid, ma ei tea, tal peakohalt lihtsalt pall ära. Vanameister Al Horford on sinu jaoks mitte keegi? No 39-aastane Al Horford, ma arvan, et... Mis see vanus loeb, kui ta eelmine... Ta on mingi 25 või? Ta ei ole see mees, kes... Ta ei ole rim protector, ta ei ole lauamees. Aga ta on hea kaitsemängija? No 39 aastalt, kui hea ta on, ilmselt ta on passable, aga ta ei ole mingi anchor seal, ta ei ole seal nagu... Noored poisid on seal ka, Post. See Post on kaitses ilmselt üks halvemaid mängijaid. No Jackson Davis on täitsa... See Post on vist sinu nägu, muide. On ju? Me leidsime 3. töökoha, kus... Mul on pakutud Kotsari nägu ka ja mul on pakutud selle mingi videviku Jacobi nägu. Ma ei mäleta muidugi. No, niivõrd kuivõrd. Loeme ära. Loeme ära. Et okei. Kas ma olen ühe viimase panuse? Ida konverentsi võit ja see viis Orlandol pole mõeldamatu. Et me arvan, et see on nagu isegi suke riski, aga selles mõttes, et arvestas seda, et Knicksil on uus treener, uue treeneriga on alati mingisugune kohanemine alguses ja no... Mitte Cavsil eelmine aeg. No mitte Cavsil, aga Cavsil, no ütleme nii, Cavsil on omad hädad küljes, et Orlando on noore 4. meeskond, nad said juurde just selle mehe, keda neil kõige rohkem vaja oli, nagu korraliku snaipri ja kui see Tyus Jones suudab natukene nagu seda laeva üle loida, seniks kui Jalen Suggs saab enda põlle korda, et mängida 20 mängu, siis saada uuesti viga, siis ma arvan, et Orlandol on väike šanss ida võita küll. Sa muidugi ei arvesta sellega, et ikkagi New Yorgist tuleb MVP, et seal on 60 võitu. Minu jaoks Orlando on nagu
pigem ülehinnatud võistkond. Ma nagu natukene, võib-olla siit nendest tootsidest ei näe, aga mul oli üks viimane asi veel, mis mul kirjas oli pandud, oli Cleveland Cavaliersi over 56,5 võitu, eelmine hooaeg, nad võitsid eelmine hooaeg 64 mängu. Nemad peaksid olema endiselt näljased, ta nii-öelda katab suhteliselt kõik samad kriteeriumid ära, mis me siin tiimide puhul ka Otto on rääkinud, näiteks OKC puhul, kes eelmine aasta tegi väga hea võistkonna hooaja, regular põhihooaja ja nad on endiselt noor sats, on ju. Et miks nad peaksid nagu halvemaks minema. Pluss, ma arvan, neil nagu see nälg selles play-off ebaõnnestumises peaks nagu väga selgelt nagu säilima. Nõus, seda ei saa kahjuks rääkida. Neil oli stept, nagu see talv nad kaotsid Jerome'i, Okoro läks ära, ma ei tea, Levert läks ära, no ütleme, Levert ja Jerome olid ikkagi väga tähtsad rolli. Jerome asendab Lonzo pool, ma saan aru, ta annab 20 mängu, siis ta peale viga nagu Jalen saaks. Loota on küll umbes sama hea kui Lamelo pooli peale loota. Heiter. Aga teine läänetiim, kes kunagi oli Clevelandi positsioonis, aga enam mitte Memphis Grizzlies, ma vaatasin ka, sest nad on alati kuidagi mul kergelt olnud hinges 40,5 võitu. Ärge panustage selle peale, selle overi peale. Minul on Grizzlies over kirjas. Päriselt või? Siis ma hakkasin seda vaatama, mulle tundus see hea, aga siis mulle tundus trap samal ajal nagu, et see tundus lõksõna. No mina usun treenerisse. Kas arvad, et Ja Morant kuulab selle treeneri sõna või? Kui ta ole piisavalt vabadust. Ma arvan, et see stiil võiks talle väga hästi sobida. No ei sobinud eelmisel aastal ju. Valim on nii väike. Aga siis ta ju tuli, kas ta tuli märtsis või vahetult enne play-offi, seal tehti mingi, see oli väga lühike periood. Et ma arvan, et nüüd see hooaeg näitab ilmselgelt, aga mina arvan, et ilmselgelt see treener tahab mängida nii kiiresti korvpalli kui võimalik. Morant on väga kiire mängija. Kui sa mõtled Euroliiga peale ja paned Moranti DJ Shorti nagu rolli, võiks ju sõita küll. Memphis, see Payne, sa enne mainisid, et Magic sai perfektse mängija. Ma ei ole ise suur Payne'i fänn, et ta on üpris hea viskaja, aga ta nagu muudes elementides nagu nii palju ei anna juurde. Et Memphisis tal oli päris nagu suured käed, nagu vabad käed. Et ma ei tea, ma ei armasta seda panust. See oli mul nii-öelda väike panus, mul on sellised mingid skaalad, aga et ma lihtsalt usun sellesse Soome treenerisse, ja neil on ikkagi nagu see depth on suht okei nagu. Ma ühe meeskonna veel, selle off-seasoni võib-olla kõige kuumem nagu Houston Rockets. Mõtlesin, et räägime Atlanta Hawksist. Sa võid ise Hawksist rääkida. Houston Rockets kindlasti huvitab. Aga Rockets huvitab meeskond ja ma tean, et Kristjan oli ka nagu märkmikusse tehtud selle meeskonna näide, et mis sa arvad? Kas 52,5? Alla. Ma paneksin alla, sellepärast. Mul oli ka kirjas alla. Neil pole viskamist. Neil on nii vähe viskamist. Neil on nagu 3,5 normaalsed viskajad. Ütleme nii, Durant viskab, siis Shepard viskab nii ja naa, siis Eason viskab nii ja naa, aga Jabari Smith ongi kõik. Ja sa juba hakkad otsima viskajaid, et nagu lihtsalt liiga vähe. Okei, aga suur aitäh, Otto, sulle saatest tulemast võib-olla täitsa lõpetuseks. Tee meile siis ennustus, kes mängivad NBA finaalis ja mitu protsenti siis Reformierakond Tallinnas hääli saab. Ja üks küsimus tuli vaatajatelt ka veel. Kas Euroliiga parim tiim võidaks NBA halvimat tiimi? Nüüd tõmbame sae käima. Seerias või mängus? Ütleme, kas nad on paremad. Et kas ühes mängus oleks tõenäosus oleks suurem kui 50% või väiksem? Ma ütlen, et tõenäoliselt võidavad kõige halvemad tiimi. Puhtalt selle pärast, et seal on kogenud mehed ja NBA kõige nooremast. Väga pragmaatiline aasta. On noored. See on siis... Me ei jõua vaielda siin. Nende numbrite järgi see on siis Utah Jazz ja kes iganes Euroliigas kõige parem. Žalgiris pidi peale. Aga ma kohe küsin, et huvitav, mis reeglite järgi mängitakse. Kas on NBA reeglid või FIBA reeglid? See ei ole oluline. Sa pead lihtsalt mingi kontroversial asju ütlema. Aga mis puudutab Reformierakonna saaki Tallinnas, siis ma arvan, et me teeme natukene parema tulemuse, kui kõige halvemad prognoosid näitavad, sest meil on väga tugev nimekiri lihtsalt Tallinnas. Ja mis puudutab nüüd NBA finaali, siis ma arvan, et seal on see aasta Oklahoma ja Knicks. Suur tänu saatest tulemast. Praktiline panustamine. Nii, nüüd siin juttu jätkus kõvasti, et me peame siin pigem tempokalt vist tegema, et praktilised panused, ma saan aru, on vaja ära teha, et lähme ruttu enne, kui need poliitika panused siin kinni taotakse ja jäävad tegemata, et võtame kuulbeti lahti. Martin aitab meil, Martin aitab kõigepealt teisi asju ja siis aitab meil saada ekraanile ka kuulbeti. No nii kaua siis võime kiirelt ju üle rääkida, et kas... Kui palju siis plaanite NBA'd see aasta vaadata, et kas on need ainult õhtused mängud või vahepeal ikka, kui on selline regular season
no enne play-off'i. Mänger siis ikkagi kolm ära. Natuke oleneb ka sellest, et kui motiveeritud nagu ma panustamises olen, et kui ma nagu leian endale variante, kuidas mingisuguseid player props panuseid nagu panustada stabiilselt, et millega on viimastel aastatel raskusi olnud, et siis võib-olla jälgiks rohkem. Et natukene oleneb sellest ka. Kristjan, sa pead natuke suunimisega tegelema, aga jaa, minu panus oleks Reformierakonna võit Tartus. Mulle see päris meeldib. Ma ei tea küll, palju me sinna peale saame panna. Proovi äkki läheb sott ja kui ei lähe, siis pane nii palju, kui läheb. Võib-olla 75 on viisakam seda. Kristjan, kas sa võtad ka valimistest? Mina võtan valimistest ikka osa. Ma juba... Ei, ma räägin, et sa paned oma panuse. Sott 50. Sott võib-olla, aga no... Oota, mis tahtsid veel kuhugi panna? Ei. Sa ütlesid, et sul on nii head petid, et sa tahad rohkem selle nädal panna. Aitäh Laurile taas kord. No jääb siis see panus panemata. No kõik panused. Siin kõik panused ja teeme siis nii, et ütleme oma panused ja... Mul läks raha maha, ma vaatan, mis värk on. Ma panen ootel. 16. oktoober. Janekul on loosiga kiire. No ühesõnaga läks selle praktilise panustamisega see nädal nii nagu... Ei tea, raha läks maha, aga kuradi piletit ei ole. Nagu sa refreshid? Või -3000. Nii. Okei, ma ei tea, käime, lihtsalt teeme need siis nagu registreerime saate mõttes ära ja siis vaatame, kas kunagi saavad üldse. No ma ise... 150 Reformierakond võidab Tartu kolmene joos. See on meie joos. Ma ise võtan, ma arvan, et see on tegelikult väga hea see Kovalenko kõrvalt üle 52. Sa lähed ka poliitika peale? Jah, sest mul ei ole muud, aga ma tegelikult juba silmasin seda alguses ja Otto siin väits, et see võib isegi 7000 olla ja ma arvan, et see on nagu okei. Võis nagu siit tunne pole, keegi petib 2000 ja sa petid 5000. No jah, selles mõttes. See on umbes sama, kui keegi, ma ei tea, petib see nii. Ei, ma saan aru jaa, aga selles mõttes, et ma petin väiksema summaga. Paneme siia vähem. 150. Ma mõtlen, et Kristjan lubas, tal on jube hea. Pane julgemalt FV-le muidugi. Okei, läks sotsi ja siis on mul 2 sotti. Jaa, sul on 2 sotti. Oi, issand, ma ei saa, see on veits piinlik. Selles mõttes, et 2 nädalat tagasi ma ju ütlesin ka, et ma väga enesekindel. Aga ei ole hullu. Usaldame. See on ka eriti enesekindel. Selles mõttes, et Ängel on sama või? See on nagu Steve Kerr ütles Curry vastu, et see on muljet avaldav, et kui sa viskad nii palju mööda, aga see enesekindlus, millega sa järgmiseid viskeid võtad, et sa... Nagu Kobe ütles, et ma läheks ennem 20-0 kui 11-1, et see näitab, et kaotasin enesekindlus. No ma võtan, et McLaren võidab USA GP, et Singapuris läks halvasti, omad põhjused. Singapur on väga omapärane koht ja lisaks muidugi ka see faktor, et seal rajal mööda on võimatu sõita ja kvalifikatsioonis kahjuks McLaren ei saanud oma autot nii-öelda tööle, mis on tegelikult neil pigem läbi hooajalt, et ma võib-olla oleks võinud olla ettevaatlikum seal, et see Singapur on ohtlik koht, kus nad ei saanud oma neid soft ref'e korralikult tööle ja ei olnud seal ausalt öeldes neil varianti isegi kvalifikatsioonis, ei olnud pigem, et oleks ebaõnnestunud, aga kui ma hea leidsin, see ootus on natukene langenud, aga 1.72 on endiselt väga hea ja see on siis kõik 2 sotti, et ma arvan, et Norrisel on suurem väärtus kui Piastril, aga laias laastus on need otsid paigas. Tegelikult on teoreetilise kombo jaoks ka veel... Aga no mis me teoreetilistest asjadest teeme? Need 3 panust, mis olid, et... No neid ei saa, sest et Kovalenkot seda ei saa komboks panna, et ma arvan, et ma oleks lihtsalt lisanud sinna kombosse ühe NBA esimese... Aga tegelikult oleks patku me ei paneks. Kuna me NBA-st rääkisime, et siis ma paneksin, Kristjan võib muidugi öelda, et ta ei ole nõus, aga NBA esimese nädala mängudest ma võtaks, selleks ma panin, selle beti jaoks ma panin ka omale vastava särgi, et ma võtaksin kodus Phoenix Suns 1.87 Sacramento Kingsi vastu ja see oleks olnud minu nii-öelda kombosse lisamise. Ja Suns võidab. Otto tegi Sunsi maa, Sabonis on out, ma saan aru, või ma ei ole kindel, aga tal on mingid probleemid. Oskar ka ei tea ilmselgelt oma panuse. Ei, nagu eeldusel, minu eeldus on, et ta on out, aga ma võin eksida, ma korraks. Ja Shai kirjutab, et GSV ja Moneyline ka, Oskar sellest kvartalis rääkis, ma ütlesin ka rää, et ei tea. Ma tahtsin seda panna, aga seda Kristjan vetos. No Luka on mees. See Luka on, ta on revenge tour.
see mees hakkab see aasta tegema, aga... Mina usun ka, see on tema meeskond. Aga siin küsiti üks rallipanus ka, et mul sõber soovitas, et Ott Tänak, parim Hyundai sõitja 250, et seal on... Vaatame, mis see kuulpitis on, et äkki saame oma kombosse seda ka lisada. Räägime jutt samal ajal. Minu idee oli selles, et Hyundai on nii-öelda... Tänak on ainuke mees, kellel on võimalik veel individuaalselt maailmeistriks tulla, et kui pühapäeval peaks olema mingi olukord, kus näiteks Noville on seal Tänaku ees napilt või Formeau, et siis suure tõenäosusega seal Oti kasuks neid tiimikorraldusi rakendatakse. Et see 250 parim Hyundai sõitja, plus Ott oli eelmine aasta seal ralliga väga hea, aga jah, overall võib-olla Hyundai'l võib minna Toyota vastu raskeks, aga Hyundai siseselt peaks Otil olema päris head võimalust. Ma ei leia seda rallit üles. Ma olen täiesti nagu mingi... Mis sport see on? See on... On mootorisport. Tavaliselt on olnud, jah. No sa tahate muidugi searchi ka kasutada. Ma vaatan, kas vaatajad äkki aitavad meid välja, et me oleme ju WRC-d ka varem panustanud. Äkki meil ei ole. Praegu vist on äkki maha läinud. Äkki seal on mingi see mingi shakedown või mingid asjad, ma ei tea. Ja. Ühesõnaga... Ei, ralli käib, jah. Katse käib. Et nii on. Käib ka kusjuures Kalev Cramo mäng Aseritega ja Cramo on hetkel 8 punktiga ees ja selle hea sõnumiga ma arvan, et on paslik minna ka loosi tegema. Loosis osalejad liiga kurvad ei ole, aga võib-olla jah, tulevikus üritame võib-olla siis selle loosi natuke varem edaspidi nagu avada, et inimestel võib-olla natuke pikema etteteatamisega võimalus seda teha. Lubadust ei anna, aga proovime nii teha. Aga teeme loosi ära. Ma isegi ei oska siin praegu prognoosida, et milline see võistlus täna välja näeb. Põrgatavad mehed võiks olla või poliitikud. Poliitikud, kes käivad valimisflyereid. Võiks olla see lihtsalt see häälte graafik või midagi. Ja no põhimõtteliselt poliitikud ongi. Võib öelda igast karvased ja sulelised. Kas kellegi on enne starti veel midagi väga olulist siin kaasa öelda? Palju meil osalejaid on? Mina arvan, et üllatus võitja. Bostoni küsimused, Otole teravad küsimused, et kõik vastamata, et meil kurat siin jutt vooles nii kiiresti. Et kes Jürgen Ligi, et ta ei tea ühtegi inimest, kes Jürgen Ligi eest hääletaks, et kriitika. Siis on Ander ju palju. Oskar äkki oskab ka vastata, et miks teised riigid ei kasuta e-valimisi Euroopas? No sellest, et ainult Eesti tahab nagu rigeda, vaata. Ja seda on teada. Nagu muidu oleks ju, nagu muidu EKRE domineeriks, aga kuna meil on e-valimised, siis sellepärast see on ainus viis, kuidas reform üldse hääli saaks. Ei, tegelikult... Alustame ralliga. Paneme start ja lähme. 2 korda võitnud ja enesekindlus kõrge. No, ma arvan, et täna on esmakordselt ikkagi uus võitja. Nii, siin keskerakondlased, Anne Kilpkon, ei, nad olid ninasarvikud, annast. Aga kollane reform on ees, nüüd keegi Eesti 200-st, siin R-Cold teeb võib-olla seda Lehtmet. No post on praegu alt tuleb. Teeb nagu Lehtmet, kaob. Pika sammu. Ja, no välis. Oi, aga post on jälle, nagu alati, post on liiga vara. Hakkas oma valimiskampaaniat tegema siin. Ja läks. Ja no Rauno ka ilmselgelt ei ole varasemaid saateid näinud. Ja nüüd vaatame, kes... Maiburi. Rauno hoiab. Tõesti Ansip. Ja Rauno domineerib. Hoiab ära. Ei hoia. Ei, siit tuleb Kuninjo. Ei, tuli. Kuninjo, palju õnne Kuninjole. Kloun, kes see klounid siis on? Ühesõnaga, kloun Kuninjo isiklikult. Kas mees on kohal? Kas Kuninjo on kohal? See on ka nüüd küsimus. No nii. Tundub, et lubadusi jälle murtakse nagu valimistel tavaks, et lubab küll. Kas me juba nii kaua saame ka vaadata, kes siin teiseks jäi? Jaa, et kes, kui Kuninjo siin asja ära käkib, siis... Ja Maarja juba ütleb, et pole ja Winston või? Winston, see on sigareti tootja. Winston on olemas. Palju meil see armuaeg oli, Martin? Minut ehk meil on 20 sekundit. Kuninjol aega. Meeldan, et siin Kuninjol on võib-olla mõni sõber ka, ma nägin, et... Ja siin... Tõesti olid Kuninjo fännid ka kohal. Ei ole, rahvas teab, et... No siin siiski mõned sekundid on veel jäänud, et
ja no jah. No kas tõesti, Kuninho tõesti mähib oma suurvõidu ära ja nii on see ka. Rist. Juba uus sekund on läinud tööle, aga Winston vist juba andis teada. Winston oli olemas, juba nägi. Limpa ütleb, Winstonit ka ei ole tahab. Limpa tahab lihtsalt nii kaua tahab. Limpa tahab nagu Tour de France'il teha, et eest võetakse kõik patused ära. Aga Winston on siin, nii et palju õnne, Winston, sulle 500 eurost minust esmakordne võitja ehk aplaus. Väga õige. Ja meil siin on ka panuseid tänaseid päris palju, kuhu võiks nagu panna. Lükka kõik NBA-sse. Lükka kõik NBA ühe future'isse kinni. Sest Warriors võidab NBA finaalid, Curry on MVP. Kas ma just seda ütlesin, aga enne kui me laiali lähme, siis 2 lohutusauhinda ka. Ma saan aru, et te panite minu tanki, et mina pean otsustama, et... No jah, ikka. Sul on need juba reas, Mul nagu iseenesest, ma olen nagu teavitas, no ma näiteks pakuks välja. Mul võtab võib-olla hetk aega, et ma unustasin ära. Martin, tuleta mul meelde, kes üks oli? Jaane Sest, siuke kasutaja, kui ma leiaks ta üles, et mida ta siis... Ta on varem juba ära öelnud sellest 25-st, aga me ikka tahame sokutada. Me tahame talle anda seda. Minu mõelest tal oli mingi... temal oli väga analüütiline panus Pärnu valimistel Kuulbetis. Tema panus oli, et... Oi, kui keeruline nimi. Rome Kosenkranius. Tema häälte arv tuleb alla 2149,5 ja tal oli siin ka pikk selgitus, et miks see tuleb alla. Seega selle 25 euro eest võta seekord vastu, sest mul rohkem ei ole ühtegi väga hea. Pane sellele magusale kõrgele otsile. Näiteks Curry to win MVP 75-ga. See oleks päris hea tootlus. 365, 126. 126 või? Ei tea, kas julgeme 75. Ei julge 70. Mina nägin vist 501 Evan Mobley. Aga tegelikult mulle see ida-ängli meeldib, et kui keegi idas teeb mingi hullu tulemuse, miks mitte? Okei, aga mul on tegelikult, ma saan aru, et teise 25 eurot annan ka mina ära, jah? Ja muidugi. Estonia 5528. Sina oled saanud... Mille eest? No tema pani Kaspar Kuusmaa üle 9,5 punkti, nagu mina nägin seda liini ja ütlesin kohe, et see on ilmselgelt vale. See peaks olema kõrgem. Et ma olin väga nõus temaga. Mitte piisavalt kohe, oleme ausad. Mina arvan, et see oli väga hea panus. Selgitas ka ära, et Rikberg puud on ju, kuskilt peavad punktid tulema, mees viskas väga halva protsendiga, ikka mingi ligi 20 punkti, no see oli väga see oli free money, nagu ta ütleb, et reaalne liin oleks pidanud olema 15, et siin mõned mehed, kes neid liine teevad, võiksid kuulata tähelepanelikult, et mis see liin oleks pidanud olema. Tõesega Estonia 5528 väga õige. Hea panuse eest 25 eurot. Pane ka Visper selle, Jaanes, sina pane ka Visper, siis saate oma 25 eurot. Kuril juba veits, no siin on ikka täitsa. Mis saadet me teeme, kuhu jõudnud oleme? Selline poliitiliselt laetud saade oli täna. Ei, meile väga meeldis. Ma loodan, et meeldis 3K läinud. Lähme seda tagasi tegema. Aitäh, et vaatasite. Millal me kohtume, me teame ka. Ma arvan, et äkki 2 nädala. 2 nädala pärast täpselt. Miks mitte? Jah. Nägemist. Aitäh.